Papa. Mama. Tignan mo na yung LRT. Upal ka lang masa, 20 tahun ka lang masa. 20 tahun sudah, upal ka. Mato ah. LCC. Ha? LCC. Bisok kita sa. Bak. Hindi rumawas na mamamatay. Mama. Yan na. Jaga ha. Bapa. Bapa. Kasasa na. Kasasa. Kapag yun. Station berikutnya di Piwangsa. Stesen Bendungan, Kendaraan Monorail KL dan MRT Lawan Putrajaya. Sign. Connecting station to KL Monorail line.